Sa panahong nababalak, ika'y kumalinga. Tunay na dakila ka, O Diyos na magpapala. Ang iyong biyaya ay di mawawala. Purihin ka, O Diyos, ang hari ng buhay mo. Dakilang pag-ibig mo ang dahilan ng kaligtasan ko. Dakilang pagmamahal mo ang siyang bumago sa buhay ko. Ika'y hari, ngunit ika'y namatay para sa aking mga kasalanan. Tunay dakilang pag-ibig mo ang dahilan ng kaligtasan ko. Dakilang pagmamahal mo ang siyang bumago sa buhay ko. Ika'y hari, ngunit ika'y namatay para sa aking mga kasalanan, O Jesus. Dakilang pag-ibig mo. Nagasat nga oras kada tayo amin gagayam kan kakabsat. Anday dayaw ni Apo Dios iti panagsasarak tayo manan iti daytoy nga kanito tapno ti kasta itultuloy tayo nga makipasat iti subagmamano nga agundaway iti panagadal dagiti nadyusan na ilangitan nakababalin iti panagbiag tayo. Ado dagiti napagadalan tayo as nagbalin nga naayat, napakumbaba, napnuan iti kinapudno. Kanda duwa pa yung kababalin tapno ti kasta maamuan nga datayo ket pudno nga pasurot ni Apo Dios. Ikararag tayo manan ket awisan kayo iti daytoy nga gundaway tapno tultuloy tayo iti panagadal tayo. Awisan kayo nga rod iti kararag. Apo mi nga Diyos, naayat, ken man nakabalin. Gyaman kami ken ka, ta adda dagitoy nga pagulitanan, tapno ti kasta, ket ad-addapay, nga daytoy lubong nga pagigyanan mi, numampay, napno iti na dumaduma, na paspasamak, ket adda iti pahagitaan iti ragsak namnama ken ayat ken kababalin ni Jesucristo. Bendisyonam ti tunggal maysa daytoy ti dawat mi tinagan ni Apo mi nga Jesus. Amen. Iti daytoy nga gundaway ket pagadalan tayo iti makunkuna nga integrity wenno biag a natarnaw. Ket maibaga tayo nga daytoy ket agbalin nga isu iti kompas mangigiya kada tayo iti panagsurot tayo ken panagbiag tayo akas Kristiyano. Ket maibaga tayo daytoy nga nangato nga klase iti kababalin nga makita maadda iti tunggal maysa. Daytoy ket kababalin na Diyosan. Ti Biblia narway asaritaan na may papan itinapnuan Espiritu Santo wenno maikarilaunay iti Dios panagbiag.
Daytoy ket kinaanos, mapagtalkan, biyag nga awan pakapilawan na. May pakita babaen ti kinataknang, kinapudno, kinatulnog. Kan makita dagitoy akababalin nga saan nga agbaliw, baksay iti naduma-duma nga malasatan nga wenno masagrap tayo iti daytoy nga biyag. Han nga narigat kuna nagarod, integrity is choosing. Panangpili iti panangitured kaysa dayjay gagangay laan. Han nga nalakad daytoy nga na alisto nga maadda iti maysa nga tao no di iti panagbalbaliw nga inot ingana nga makita iti na isang sangayan nga kababalin dagiti anak ni Apo Dios iti panagbiag tayo. Saritaan iti libro nga makuna Acts of the Apostles. Iti panangkita kadagiti lalaki ken babae nga anak ni Apo Dios nga nagbiag anatarnaw. Kunana iti pahina 572, paragraph 2, dagitoy nga ulidan ti kinatibker ti tattao amang ted pamaneknek ti Dios kadagiti karkarina. Makita tayo kakabsat nga han nga baybayan ni Apo Dios dagiti agtakder, agbiag nga natarnaw wenno biag nga awan ti pakapilawan na. Makiadday suna ket agtaeng ket mangsaranay iti babaen iti parabor na. Saksyanda ati bileg iti pamati ket maibturan na ti bileg iti daytoy nga lubong. Daytoy nga rod ket aramid ti pamati nga agsadag, antay nga bukod nga pigsa, ta ti gagangay nga maaramid tayo ket sumurot latan. Ngem kunana agsadag eto na kabsat dagitoy nga makita tayo nga natibker nga tattao nagsadag da iti Dios. So nga maibturan da iti bileg daytoy nga lubong ket babaen ti pamati ket iti daytoy nasipnget nga oras wenno ti panakariknada numampay masubok iti nasakit unay abagyo ti ama isu iti timon isu ti agbalin nga manggiya mangidalan mangibagnos mangilasat iti tunggal maysa kadatayo umapay man ti bagyo iti biag ti mata ti pamati daytoy ti naisang sangayan kakabsat nga adda iti numampay hamo nga makita iti pagpatinggaan makita babaen iti mata ti pamati ket makita ti labes pay dagitoy abanbanag ti tiempo mapatta-patta ti balor iti agnanayon kinabaknang. Isungorod ay ito nakakabsat iti panagbiag anatarnaw ket adda iti hanlang adda itoy nga temporaryo nga tiempo no di iti kinaagnanayon. Mabasa tayo ay ito nakakabsat. Iti umuna nga kronika chapter 29 verse 17 kunana ammok asuuten ti puso iti tunggal maysa ket masarakan na kadagiti nalinteg at tao. Iti integrity ay ito nga kabsat ti addaan daytoy nga natarnaw nga panagbiag ket mangted iti ragsak iti puso ti Dios. Nagsayaaten ayaten nga kabsat nga mabalin tayo gayam nga ikan iti ragsak iti rikna iti puso iti Dios a namarswa tayo. Kunana nga rod no evaluaten na wenno suuten na iti puso, i-check na ket maragsakan kadagiti anya nalinteg nga tattao. Daytoy nalinteg ket nagapu iti English nga na-translate from integrity. Napudno ken napasnek anang ted amin kadagitoy ken ka. Nakitak ti ragsak dagiti amin a tattao anaurnong ditoy amang yeg kadagiti sagot na ken ka. So adda iti maaramid nga naisang sangayan no inton dagiti anak ni Apo Dios ket agbiag nga adda iti integridad na. Ti daytoy nga adal tayo ket
Kahit kuman nga ikan iti sabali nga termino, i-introduce kayo iti instead nga dadya integrity, i-coin tayo dadya word nga integrity. Ino kayo. Talo kayo, mangipakita ti leksyon, ay ito na kabsat, nga addaan agnanayon apatag. Halang kadag ito nga kas agbibiyag tayo. Mausar tayo iti inaldaw-aldaw, ingana iti kinaagnanayon. Kuna nang rod, tigatad iti nadyusan agalad, wino integrity. Kat saklawon na manipod hardenti iden, iti panawon ni Adan kini Eva, ingana ti kinaagnanayon. Kitaan tayo rod, ti umuna, simrek, iti sungani nga kababalin, nga inintroduce iti kabusor, babaen iti kayo, iti pannakaammo, tinaimbag kendakas. Iti Genesis, mabasa tayo kakabsat, kapitulo 2, impan ni Yahweh, o ni Apo Diyos, iti tao iti minuyungan, iti hardin ti Eden. Tapno, talunan ken aywanan na. Imbaga na iti lalaki, mabalin mo, adati bilin ni Apo Diyos, mabalin mo, ti mangan, iti bunga, ti uray, anya, akayo iti minuyungan, malaksid, ti bunga, iti kayo, iti pannakaammo, iti naimbag kendakas. Di mo kanan, ti bunga, dahita akayo, kuna ni Apo Diyos, tanumangan ka, matay ka, isumet la itangal daw, panangan mo. Saludsod. Adda aya ti peggad na, nga maamuan tayo itinaimbag kendakas. Ti panagkunak, ni Apo Diyos, amuna ti amin nga banag. Dagiti banag nga nasayaat, ket mabalin namot nga masukat dagiti dakes wenno dagiti posible nga mangyari kadagiti anak na no apay nga imbilin na daytoy. Nya nga rod tinapiggad no ammo tayon iti kas kini Adan kini Eva perpekto da awan ti pakapilawan da natakneng da naayat da awan ti maibagam nga dakes iti likodan da ngam apay nga kunana ni Apo Dios nga hamukan kanen tati tiyempo nga maamuam ket may lukatan itinakem mo itinaimbag kendakas kas pangarigan laan sika ket magmagna ka napintas ti pannagnam napintas daytang aldaw adda nakitam iti sangwanam may nga grupo adda dadjay nga seryoso da ngagtutungtong wenno nyaman pay nga aramiden da ngem apaman nga makaasideg ka nagkaykaysada kimmita ken ka sada nagkakatawa. Kas naitawan nga kababalin. Nya ti mapanunot mo umuneg nga kapanunutan. Mapanunot mo nga sika iti katkatawaan da, sika iti pagtungtungtungan da. Ngem siguro no hantayo nga natnag iti basol. No magnaka nga kasta, ket adda iti kimmita, awan dajay apitakit kita enak. Nya ti kayat mo, guluwin no apa. Awan siguro ti kasdi nga kapanunutan, no di ka dinukumita, kita emet ket aginisem kailaan. Taamom dajay, kinapateg, iti panangkita na ken ka. No dajay met, ket katawaan da ka, siguro agsaradeng ka, ket makikinatawa ka met, makipagragsak ka kadakwada. Ngem, ti pannakaamon iti dakes, adda ti agtaray, kapanunutan tayo. Garod, eto na kabsa, ti pannakaammo, babaen dayto nga kayo idi nasulisog ni Adan kini Eva. Nay paimatmat ken naisuro immuneg iti katat kinatao wenno kababalinan nga hanga naimbag kas isuro nga counterfeit wenno hanga umno nga kababalin dayta nga kabusor nga ni Satanas. Isu nga rod sumarno iti napateg manen kadagiti tallo nga kayo isu dayta ket kunana itultuloy tayo dayta nga kapanunutan dayay sumarno nga kayo ket kunana pay ti kayo ti pannakaammo patauden na iti kapanunutan a dakes ti nakabutbuteng panaggubal iti dua nga pwersa iti naimbag ken dakes ti lawag
kinsipnget. Integrity and the counterfeit nga ugali kinadakes kakabsat. Uray pa iti baro nga tulag saritaan na iti Matthew kakabsat chapter 7 verse 17 patuloy tinasayaat akayo kunana. Tinasayaat akayo nasayaat ti bunga na. Ti dakes akayo dakes ti bunga na. No nasayaat ti kayo saan nga agbunga ti dakes? No dakes ti kayo, saan ba't nga agbunga iti? Nasayaat. Ti kayo, asaan nga agbunga iti nasayaat, mapukan. Kat maisungrod nga rod, mailasin yun to dagiti sinan propeta. False teachings, false prophet, false nga kababalin, kakabsat nga naimbag, babaan ka dagiti aramid da. Iso nga rod, ti kinatarnaw iti panagbiag. Saan tayo nga isalakan, ore man pa agbiag ka nga na kwa, no agin bibiyag ka nga na singpet, unyaman pa nga klase nga panagbiag, ana tayo nga isalakan dayta kakabsat. Ipakita na iti bunga, no di iti kinatarnaw nga raramidan tayo iti inaldaw, biag nga naisal sa lumina, ket makaidaydayaw tinagan na, ket bunga at ipagayaran ti Diyos, ket magunod tayo. Iti kinapudno. Banag na ti umiso nga relasyon kenkwana. So nagimbag ay ito nakakabsat nga iti bunga iti naldaw-aldaw nga panaki umantayo kini Apo Diyos agbunga dayta nga kayo iti naimbag taapay naimbag gamin daji kayo. So ngorod kakabsat no simrek iti kayo nga hanga naimbag ti bunga na dayjay makon ko na nga dakes nga kapanunutan aday ti solusyon nga ipaay ti Diyos tayo. Dayta ket ti kayo it nga panakaisalakan. Wenno pakaisalakanan akayo. Dayta iti cross ti Kalbaryo. Ti cross ni Apo Jesus kakabsat. Naibartay isuna. Ijay cross ti Kalbaryo para ken ka, para kenyak. Numampay nagbasol tayo nat nagtayo ti basol agaramid tayo nga naimbag dumawat tayo kenkwana ti pamakawan. Ket dayta nga mabungon tayo kabsat iti kababalin. Dahil makon ko na nga robe of righteousness kagay nga nasantuan nga kabsat dayta ti biag ni Hesukristo. Ibaga iti nasantuan nga kasuratan. Awisin ka, mabalin mo nga lokatan iti Aramid 5. Versikulo 30 ti Dios dagiti kapuunan tayo. Ay ito na kabsat, ti nang pagungar ken Jesus, pinapatayo babaan iti panangilan sayo, iti krus. Nagbalegi ni Apo Jesus, nagungar isuna kabsat, natay di krus ti Kalbaryo, para ken ka, ken para kanya, ngam nagungar isuna. Itanok ti Diyos, iti makaikanawan na, kas Pangulo, ken mangisalakan. Tapno ikan na dagiti Israelita iti gundaway ikan na tayo dagiti anak na nagbiag amayan nurot kenkwana agbiag anatarnaw ti gundaway nga agbabawi ka dagiti basbasol ket mapakawan ayaten na kabsat. So napatag-unay dayta cross iti Kalbaryo ni Apo Jesus. Dayta nga kayo iti panakaisalakan nabatad ti plano ti Dios kakabsat. Nalinaw, panangisalakan na kada tayo. Numan nat nagtayo ti umuna, ti umuna nga adan, nagsalungasing da, kada jay kayo, eto na kabsat, ijay harden ti iden, mailasat tayo, agbalegi tayo, babaan iti cross ni Jesus. Narod, sa ludsod, anya, kasano ka bilag day ta cross ni Apo Jesus. Kasano kabilag dayta nga kayo ayat na kabsat. Umuna, di makon ko na nga iasidag tayo di jay cross ti Kalbaryo, maadaan tayo ti personal nga relasyon ken kuana. Isong harod ayat na kabsat. Nga di imay ni Apo Jesus kas misyon na ket ipasublina iti naligsay a relasyon iti sangkatauan ti Ama sa dilangit. Imay ni Jesus nga tinapasamak dagiti bulsek nakakita dagiti binulsek ti sairo, ngahan nga makakitan kadagiti naimbag iti pada nga tao,
Ket kaya't na nga malukatan dagiti mata tayo, makita tayo ti kinaimbag, dagiti pilay nakapagnada, dagiti pinakapsot ti sairo kakabsat, na parmek dagiti naimbag nga kababalin, nagbaling nga dakes ti pannagnada. Ni Apo Isus imay, tapno dayta, ket maikan iti pigsa, tapno makapagna, nga mayanurot ken kuana. Ti babae nga agpadpadara iti 12 nga tawen, ket naagasan. Pinarigat dagiti iti sairo, dagiti parparigaten, iti resulta dagiti dakes nga aramid tayo. Aduti maapektaan. Iti naimhan nga naimbag nga kababalin kakabsat. So agbiag tayo nga natarnaw, ket imay ni Apo Isus nangited ti ulidan, ehemplo, ket iti bilag ti cross, adan ti personal nga relasyon ken kuana. Awisen na tayo kakabsat. Ti cross, ket agkamang tayo nga road ken kuana. Ibilag ti cross ni Apo Isus. Ket mangi rugi iti maysa nga proseso iti panagbalbaliw. Maysa nga reformasyon ti biag iti tao ket pannakayan ninaw iti nailangitan a kababalin. Nagimbagan kakabsat nga dagiti anghel ket agragsak nga mangisurat dagiti nagnagan tayo nga nagaramid ti naimbag iti libro iti pakalaglagipan. Manipod ti kinasabrak agbalin a nadayaw. Iti nadangkes wenno natangsit, agbiag a nasantuan. Tinaagom wenno nauyaw, ket mabalin a masukatan ti kinaparabor ken panagraem. Ngarod, ti cross ni Apo Isus, ket mapagtalkan nga mangirugi iti naimbag nga banag iti panagbiag tayo. Kumamang tayo, agtalet tayo ken kuana. Tibilag ti cross ni Apo Isus, ket mangited iti purpose, wenno panggep a nailangitan. Ito na kakabsat. Iti taga Pilipos 2, versikulo 15. Kunana, daytoy iti panggep ni Apo Dios iti panagbiag tayo kumaayat na kakabsat. Tapno awan pakababalawan yo, that you may be blameless, kunana kakabsat. Awan ti masarita nga hanga naimbag kada tayo. Awan ti pakababalawan nyo, ket nadalus kayo. Kunana, ni Apostol Pablo ayat na kakabsat. Kas awan mulit na nga anak ti Diyos. Awan nga makita. Awan iti masarita. Kada tayo niya gimbagan ayat na kakabsat. Nga ti pakadamagan, iti tunggal pasurot anak ni Apo Diyos. Ket nasayaat laag natarnaw a panagbiag. Asidagan ti eleksyon, dito nga bulan nga kabsat kadagiti church leaders. No agpili tayo nga ta, kadagiti leaders, tayo nga mangipangulo kada tayo. Adda nga ta masarakan tayo abiyag anatarnaw. No saludsudan nga ta dagiti ubing, dagiti anak yo, dagiti naganak. No sino ti tao nga mapagpiaran nga lead out wenno mangi dalan ti iglesia na. Iti umuna kadi nga mapanunot dagiti anak yo, ket ehemplo ti naimbag nga ama ken ina, nga mabalin nga mangi dalan. Madaydayaw ni Apo Dios ayat nga kabsat, no dayta nga panggep ni Apo Dios kada tayo, ana ilangitan nga purpose, ket agtultuloy nga isu iti dalan iti tunggal maysa. So ngarod nga kunana itultuloy tayo nga basahan, bayat idi panangipaayo kadakwada iti mensahe amang ti biag. Nyan nga nagpintas nga mensahe iti biag ti maysa nga tao, agranyag kayo. Kadakwada kasilaw. Nalawag ang makita da iti daytoy nga klase iti panagbiag. Iti aldaw a panagsubli ni Kristo. Tama ika maipakitan to a nasayaat ti nagbanagan iti amin a nagbanugak kunana ni Apostol Pablo. Agragsakak unay. No masapul a maibuyat ti darak ay mainayon ti sakripisyo nga idaton ti pamati tayo iti Dios. Ti krus ti kalbaryo ni Apo Isus kakabsat. Ket agbiag tayo ken kuana. Ngarod ti maudi, talpasan nga natinag tayo ti kayo, nangrugi iti dakes kakabsat. Naiyaon tayo, babaan ti kayo, ti krus ti kalbaryo. Ngarod, ada regalo ni Apo Dios. Ti kayo iti biag.
nga iso ti mangagas kadagiti umili. Kunana, iti paltiing wenno Apokalipsis 22, versikulo 2. Agayos ti karayan iti tinga iti kalsada, ti syudad, iti agsinumbangir na, adda dagiti anya, dagiti puon ti kayo ti biag, binulan nga agbunga, nagpinta sa nawampay nakita nga kasta kayo. Ngem, iti biag ti maysa nga tao nga nabunga, adu tinapintas nga kababalin, naging bagan nga makita kakabsat. Ket dayta nga kayo nga agsukat iti binulan, ket nasamay dagiti bulong na kunana. Iti daytoy nga libro. Pangagas ti sakit dagiti pagilian. It heals the nation. Dagiti bulbulong na ito na kabsat. No dayti pagrikyaran ti tumunggal maysa, daytoy nga kayo ti biag mangagas. Daytoy nga kayo nga isagana ni Apo Dios, isu ti mang pamaysa, mang pasingked iti daytoy nga klase iti panagbiag ayat na kabsat. Ti kayo ti biag, amin anapnuan pamati, dagiti nangi kagumaan nga agbalegi ayat na kabsat. Ket adda karbengan na amangan ti bunga iti dayta kayo ti biag, sadyay tinga iti minuyungan ti Dios. Makaagas ti bunga na kakabsat. Makaagas kadagiti amin anas nasyon. So harod iti kayo ti biag, numampay simbrek ti basol, gapo iti salungasing, iti maysa nga tao ni Adan, sinubot na tayo ni Apo Jesu-Cristo babaen ti kayo ti krus ti Kalbaryo. Tapno data biag tayo nga agnanayon kakabsat. So harod ti libro ti biag, nga makita kakabsat, kunana ni Apostol Juan, Revelador, iti baltiing, wenno Apokalipsis 20, versikulo 12, di maudi nga paset na, naluktan dagiti libro, ken ti sabali a libro, ti libro ti biag, na ukom dagiti natay, sigon ti naramid da, akas na isurat, kadagiti libro. Eto na, kakabsat, ikararag tayo, babaen iti tulong ni Apo Dios, dahito nga kayo ti biag, ket makita mo iti biag tayo nga naisurat ti libro, dahito'y libro iti biag. Ti kayo ti biag, iso, ti makita tayo manan iti maysa nga libro iti pakalaglagipan nga kunana ti Malakyas, kalpasan na, nagsarita dagiti tattao nga agbuteng ken ni Yahweh. Dimngeg ni Hioba, ket impangag da ida, iti sangwanan na naisurat ti maysa a libro pakalaglagipan. Dagiti agbuteng ken agdayaw ken ni Hioba. Agbalindan to at tattaok kuna ni Hioba, aman nakabalin amin. At dati puwersa, dati pan nakabalin. Inton aldaw nga aggunayak kadwak tu ida, kaasyak tu ida akas ti panangaasi ti ama kadagiti tattaok kunana. Ti ama kadagiti anak nga agserbi ken kuana. Makitan tumanen dagiti tattaok iti paggidyatan ti mapasamak ti tao na linteg ken ti managdakdakes ti agserbi kanyak wenno agserbi wenno saan. Isu nga rod nalawag kakabsat nga dadayta libro a pakalaglagipan awan iti mabalin nga mang-cover up wenno mangilinged iti sarili nata mailanad amin kakabsat. Nanangruna dati libro tinagasat nga makuna isurat mo kunana. Isurat mo daytoy. Ijay Revelation 14 verse 13. Isurat mo daytoy. Manipod ita kunana nagasat. Nya dagijay nagasat dagiti matay iti panagserbida ti Apo. Wen nagasat kuna ti espiritu. Makainanadan kalpasan iti nadagsen a trabaho da. Takumuyog kadakwada ti bunga ti panagserbida. So hanga natay nga ubaw dagiti nagkamatalet kini Apo Dios nga imon unan. Ket datayo dagiti aramid tayo nga naisurat ti libro mahon ko na anagasat. Ket may bilang tayo nga pudno anagasat kadagiti aramid kumuyog to maisurat na kailanad kadayta nga naisurat nga libro. Ito na kabsat. Ni Apo Dios kuma iti kumuyog tumulong ket mabangon daytoy iti panagbiag tayo
Ket agsadag tayo ken kuana, agtalag tayo ken kuana, agbiag tayo nga kakuyog ni Kristo. Imbag nga oras kada tayo amin nga kabsat. Kararag tayo nga rod. O Diyos mi nga nailangitan, giyaman kami iti daytoy nga isang sangayan nga gundaway. Kadwami dagiti agdengdengeg, sa di naman apo ti ayanda itatta. Si kaapo iti pangidawatak iti na isang sangayan nga panakabalin tapno ti kasta daytoy nga kababalin. Biyag ang mapagwadan, biyag ang natarnaw, makaiday ugali ang nailangitan, ket makita iti tunggal maysa kada kami. Tulungan na kami, O Diyos, kabayan iti panakabalin ti Espiritu Santo, nagbiag nga nananay ken ka. Narod, ikumit mi iti amin, ket daytoy kadi nga suheto, adal mi iti sumagmamanungal daw, agtalinaed iti puso ken panunot mi. Likod itaken iti agnanayon. Iti dawat mi, tinagan niya po mi nga Jesus. Amen.